Umumenyeshamakuru yatanze intangamarara yavuze ngo iminsi 100. Nararondeye mu mategeko y'u Burundi ahanditse ikiringo cy'iminsi 100, narahabuze. Arico gituma no munsi tudahuye kubera iminsi 100, ni ukugira ngo tube turaganira, numvirize abenegihugu ico barindiriye ko ubu butegetsi bushasha bishiriyeho. Kuva igihe narahira, novuga nti naciye ntangura kuja mu kwanguro. None rero uno munsi inzego zose z'igihugu zarahejeje kujaho, ni ukuvuga yuko umukwanguro twarawurose. Ngira ngo ubu n'inkona abenegihugu barayiduhaye, ubu turashobora kuvuga tuti turatanguye ubwahuro. None rero muri iki gihe ni igihe c'uko umwe wese avuga ati: "Jewe ico ndabarindiriye ko ni iki?" Ico atahora ategera neza akakibaza kugira yumve natwe ingene tucumva n'ingene twiyumvira cokorwa. Gutyo aho bukera ndabasanze ku kivi, baze baheze bace bambwira bati: "Aha rero tugira duhera aha." Kuko nkuko nabivuze, iyi ntambwe nshasha igihugu igezeko ni intambwe yo gutanguza urugamba rwo kurwanya ubukene. Urugamba rero rwitwa urugamba. Abazungu rero baravuga ngo nta ntambara iba nto. Urugamba rwo kurwanya ubukene ni urugamba rukomeye cyane, kuko ururwanye nabi ugwara kwashi, ubu mukene, indwara zose zikaruhukira kuri wewe. Ariko ururwanye neza kugira ubuzima bwiza. None rero abenegihugu twese dutegereza kugira urunani, turwane urwo rugamba. Hariho ubu ibiriko birakorwa. Nagomba kubanza kumera nk'ukubitira akagohe abari ku kivi. Ubu tugeze mu mwaka w'ishure dutanguye. Aho rero nagomba mbe ndasaba abaregwa bamenye yuko abavyeyi babahaye ubutumwa, babatumye kwiga neza kandi bamenye. Nta mwana n'umwe numvise umuvyeyi yatumye ngo naje kuyoberwa. Nico gituma rero bategereza kwitwararika ubwo butumwa abavyeyi babahaye. Abigisha nabo ntibamenye ko abavyeyi babahaye urwaruka hakiri imbere ibifatanzoka. Abo bana rero abavyeyi babahaye, ntibamenye ko babahaye kuko bazi ko ari abavyeyi. Bifate nk'abavyeyi, babasubirire mu kibanza koko. Abigisha rero ndabateye akamo, bumve yuko ubutumwa bafise ari ubwo gufasha leta kwigisha abana b'igihugu kugira baze bagire akamaro mu gihugu. None rero bamenye ko ari abavyeyi ba kabiri, baturerere koko, barerere Uburundi. Turi kandi mu gihe c'irima mu Burundi. Nivyo, kera bari bamenyereye yuko irima ritangura mu gatasi, mugabo ubu twatanguye iyindi ngendo y'uko ubu muci turima. Sinovuga rero ngo turatanguye irima, ahubwo tugeze mu gice ca kabiri c'umwaka w'irima. Igice ca mbere kwari ukumenyereza, kuko ntibari babimenyereye kuvomera, ntibari babimenyereye. Ariko naranezerewe cyane gusanga abenegihugu bamaze kumenya ico ari cyo amazi Imana yaduhaye. Benshi narabonye ko batanguye kuvomera. Ndizeye yuko ubu ari hake abenegihugu borira ngo imvura irataze, kuko bamaze kumenya ico ari cyo kuvomera. Hanyuma rero hariho ikindi: Abarundi basanzariye hanze kubera akahise kaba Burundi bwaciyemwo. Ubu rero nababwira nti ibya kera twarabisezereye, ubu dutanguye bishasha. Mvuge nti ubu dutanguye ubwuzure bushasha. Reka Abarundi tuvuge ko twinjiye mu bwuzure bushasha. Ubuzi yuko yahuye n'ibyago bya kahise, reka tubirekere kahise, katuvyige neza, muga ntibitubohe. Duce tumenya ko dutanguye ubwuzure bushasha, twuzure twuzuranye, tugire urunani, tubaka akazoza kacu, kugira akahise ntikatubohe. Akahise gusa nikatubera icigwa kugira ngo ntihagire uwuzosubira gukora ibibi twaciyemo. Nico gituma rero nteye akamo abahungiye hanze bose bahunguke baze. Iyo ntambwe tuyitangurane, twubake igihugu cacu, kuko nta buye riri ku mugongo. Ndabona neza ko Uburundi bushobora kuba igihugu giteye imbere kandi amakungu yose azotangarira, mu gihe twagumije iri ragi ryo kugira urunani muri urwo rugamba rw'iterambere. None rero nagomba kubakengurukira ko ndabona nangaha haje abatari bake gukurikirana ikiganiro, kandi ndazi yuko no mu isi yose ariko baragikurikirana. None rero ndabahaye ikaze, umwe umwe wese ashikirize akamubakiye ku mutima. Murakoze. Murakoze, nyenicubahiro, kuri izo ndamutso n'ijambo ry'intangamarara. Abariko badutega yompi ku maradiyo yose asamiranira hano mu gihugu, abadukurikirana ku mbonesha kure, cane cane ikibiriraho ku mbonesha kure y'igihugu ibifasha.